Keumudian maté syahid lom, syahid akhirat. Sidroe ureuëng meuninggai saat melahirkan, itulah nyang lôn peugah bunoe. Sekalipun melahirkan daripada hamil yang disebabkan oleh hamil zina. Lakée meuáh mak. Sidroe aneuëk dara hamil jih. Ngon sabab peue teungku hamil? Gara-gara imeuzina. Ipeutheun keuhamilan nyan 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, hingga 9 buleuen, hingga jih dimeulahirkan. Watée dipeulahé aneuëk nyang deungon sabab zina hamil jih meuninggai ureuëng inong nyan, aneuëk dara nyan, maka meuninggai jih bak watée nyan juga syahid akhirat. Keucuali geupeugah meuninggai gara-gara menggugurkan keuhamilan, nyan nyang kon syahid akhirat. Peue cit teungku? Syaheueng. Ka.